Terso Valley Wildlife Protection Society TVWPS hakajinga trelang berkaseng samlash nong Terso Pelun berkaya kershan farmer producer cooperative society haka khatsau trik nai wing kelayu apan pli ba ekatamasa Amur Falcon kabahnyau hakani kasingi lawan ban pli ba yakani katamasa do minister katanat veterinary uba AL hek kumukongsan uba ransam sutnga kumusembut kongsan uba Arsten chairman uba Alos no post secretary ka TVWPS harangkat kajinga don lang di kinong yalam seng kibalong ru kinong kershan yakani ka tamasa uba lumlang maunai vice president ka FKJGP North Khasi Hills district pat upateng mersing working president ka CORP Riboy district kumban syet ho ka Amur Falcon festival kabalong kum kajing prias ngobha ya kajing wan kai jo kisim Amur kibajuan hair nakaway patkari kibajuan bansyong ri dengan hakas nong Terso Riboy district. Aduh stesa sa kilometer sa komni bi sudan ki. Te kat tai ira kat ira. Tu la dem pet asang her pet asang dem. Asang no. Dem satang ya kan ditik am. Pisau listik terus komni telak sukar. Pet la asang her pet. Tu la asang her. Kita bapak nah. Ada kita bapak titik. Kelak oh ada Kamera maju mah. Sumpah tu bedem. Sumpah tu. Mana milai? Mana milai? Biang nang dia ke belalong ki la bet la ke jinang ke jing sta ke joki de manu undung ru ke batip ha ya ke ni ke jingwan juga di sim na sa keleng jong ke petek bon chi di ke jaka ke jungi chi di ke thai ngi jungi sobha ban le documentation la de bilap ke ndu ke jingya ke don ke wildlife sanctuary ne de wildlife department ke jungi hangte po state Meghalaya bastang kan nu ke sayo ya ke ni ke state zoo hang ni ke baba bon haki officer jong ke state zoo hindo dang tu ki bala ban le ya ke research ki bala ban pule ya ke bawan nang ta ke jingja ba pipoi ha ke jaka kita ki sim pipoi ke jaka bakrang bala ban pendurung haka map jong ke tourism nang ta da wa khot ngai we di pi kum ke society kum ke seng samla kum ke shrong ma pi ne pleng jong pi ki long chua mon chua ki bala yu i bhai kita ki bala tip jana tho ig history kenya dang ta ki sap gain sa gar kon sadun betalang man man pha ya ki researcher ya ki research bo ki scholars bagin wat ig history ya ka bakumno kita ki sem na gawai pada ka perthai ki bon man jgo kai bon sang kai chakni ke jaka ka jungi khnang bagin perlong ya ka wei na ki jaka sangkai perthai ke tourism spots kumbalong menei baran som kemaulen nong ke the USP the unique selling point jong gane ka maulen nong the cleanliness ke baru kita baru ko the most cleanest village in Asia po Asia mo kila tip baru ka perthai ki tip pentai ka maulen nong ke dalit nang no ke perthai ki bri wan ki kwa ban yo kejat semaulen nong balai nomor pengadon ke USP beri baru ki let sepo Kerala bubun ke Jakarta bagi ki aga keteng God's own country tang syong ke keteng that is the selling point kita ini ke selling point ke bamangi ya ke diga jingwan yang di sim ke selling point ke bagi laban ai ke selling point kabagi tourist ki baga fair de kleng sodong kita ki ba eat ki sim ki dog ba eat ki moral ki ba julet kleng sodong ki nyu i pleng ba hang teh po Terso ki don ki ni ki Amur Falcon ki bon ban jungo akai ban kai chang ni ki song ko jongpi lada ngi don ke history ka ba biang begin ayaki smobha ban le documentations lada ki le ya documentation ka sadon ka map jongka national tourism kena ada map international tourism bagan daru ka map kumno la perlu ye cherry blossom kena kan map long minister tu ki poru
Cherry blossom mensyari peluang collaboration bet batka Japan. Kiwan gi Japan ambassador napo Delhi ni collaborate batki yang to gi peluang yang cherry blossom nambar pun ba ki kini ki setia ki skot ki bas pu ba kini ke por ayo kejongi wa menta. Yang to gi peluang yang kini cherry blossom. Menta ke cherry blossom kelawan hak map jong ke international map. Hak map jong ridia baru ko tak show cherry blossom ki beri la book ticket arbrai mensual ada book ticket begin one sih kini ke cherry blossom. Ni don kamban marketing ya ka produk ke jogi ke bang ngidan kumnoman marketing ya ke produk ta bakai kita ke produk ke bang ngipi mene kai kita ke produk bawa dengan gi sim gi wan ni kai kita ke produk ai ke selling point ni dei bandan ke no jing yui jungi ke jing history ta bang dei ban tip ya ke jingwan yu ke gi sim bang ni hagi por gi banayu gi tarik ayu gi por ayu gi ayom ayu ki wan ayu kumno ki wan kumno ki dem kumno ki sa ki bam ki di lana ki tia ka di ka lom ki jaka jungi kita baru akan lihat ki don kam ban le documentation ini ki rilu me ki jungi coba ban ngaran ban takkan ya berap dang pi ki telang berkara ka pi kumno ban ki tiu ya kan ki tourism lingba jong ka di ka bagin sedon ka di ka selling point ki jungi dengan mata ban ki kring ya ki nong jungok ka pertai nak baru ka ki ri ki pertai ki wan men yu i ban pej ban saki ya ki jingwan yu kita ki sem ha ka di ka jaka tiki surat si bon bahaba baru ngikren ya ki tourism kumolong meneh de ki samla blakren ba mentala bon bagi kena jungi beladang la start Nrei ki bampadang mo start ki bun ba nrei ki myo kam yo jam. Ke jinge ben yo kam yo jam ka dei ka bag ngi bagi syong ka syuki. Nga syong ka syuki mentang la ayat life postem lalu ka MLA mentang la adep arusan stem ka silver jubilee mentang la continue shi ka life postem kum ka jelo MLA ka jonga. Kat no ka jinge jongi breu ka jongi ka ba ngila per syang ban ai kam na du ki dang stem ki bang lalong elected representative Indre kadang man mi kapor nang bon giding ba gidang wat kam wat jam kadang mi kapor nang bon gidang wat kam wat jam ki bon ki bandang ki bastat ki net chano ken gini chano kin fai ka kam ka jam kam sarkar la along completed saturated lalong la lakot ka kam sarkar le lalong saturated mentastang mungkin create ialah ka jong ka read but create employment self employment nak bagi ai ki kam repair kum ke tourism kum menta ka CPI ki memorandum nak menta ki badri jingri ida di bon ki scheme haka fishery department ki badon lembaga loan system ki badon lembaga subsidy ki badon lembaga grant dan ka don ki we ki beta ki don ka ki ni ki fishery superintendent hang ni ki fishery officer hang ni kila abade kendo ki la da fitot gedo do ke jike dan maki kimla ban ai ki jing bersai ngi don mangi Idon hangte pokok office jungi secretariat sobaban wan ngin batai pi chanu pin le ngin penpuan ngin penkren ban ong kumda teter ya ke jid kam ko jong pi ban kentiu ya ke yo ka kot ha ke ye ke sem ke jong pi ya ke imlang ka salang